Duh, begini banget hidup. Pusing, pusing. Huh? Mau ngapa tuh orang ngebaguk baik? Apa sih Mang, saya perhatiin ngebaguk baik. Huh? Gue pusing, Cit, hidup begini-begini terus. Makanya, Cit, gue ngerokok sampai kolot sebungkus ini. Huh? Bye-bye, Mang. Lah, bye-bye ngapa, Cit? Orang yang ngerokok kan kalau mati dibakar. Cilok, Cip, kata siapa, Cip? Lah emang bener kalau orang ngerokok kalau mati dibakar. Coba kalau orang dibakar, orang bakal bisa ngerokok. Jadi rokoknya, Cip, yang dibakar. Gua kira orangnya. Orang jantan lu, Cip.